Астынным, тоҕо диэтэххинэ, оттон ол депутат да буоллун, ханнык да дуоһунастаах киһи буоллун, киһи олоҕо наһаа кылгас. Киһиэхэ доруобуйа наада, киһи настроениелаах буолуохтаах. Бүгүн депутат баар сарсын суох, бүгүн тойон баар сарсын суох. Дьон норуот куруук бааллар. Сангаар хомуйуох иһин кэнники сылларга хайдах даҕаны сайдыбата. Мин санаабар онно Сангаарга олорбут салайааччылар, Сангаар бөһүөлэгин иһигэр олорбут дьон-сэргэ эмиэ оттон оруоллаахтар диэн сөп. Ыһыллаҕас баҕайы бөһүөлэк Сангаар. Мин буоллаҕына депутаттыы сылдьаммын 5 сыл устата үлэлиирбэр Сангаарга илиим олох тиийбэтэҕэ. Спортсменнарга көмөлөспүтүм, боксердарга, легкоатлет спортсменнарга көмөлөспүтүм уонна холобура масштабынай үлэ Сангаар бөһүөлэгэр буолбатаҕа. Уон оттон дьиҥнээхтик холобура чиэһинэйдик сахалыы кэпсэттэххэ, мин Сангаардары кытта Ил Түмэҥҥэ быыбарга турарбар кандидат буолбутун сылдьарбар биир даҕаны стратегическай наказ миэхэ киирбэтэҕэ Сангаарга. Ити этэрин курдук сыр мырбаттар. Боксерскай ринг аҕал диэбиттэрэ икки хонугунан илдьэ биэрбитим. Боксерскай перчатка аҕал диэбиттэрин биир күнүнэн илдьэн барбытым. 10 паараны. Уонна стратегическай наказ киирбэтэҕэ. Кэбээйи селотуттан киирбитэ оскуолабытын тутуохха диэн. Биһиги манна олорор дьоннор үксүбүт ол оскуоланы бүтэрбиппит кэбээлэр. Биир орто оскуолабыт. Ааттаах-суоллаах дьоннорбут ити оскуоланы эмиэ бүтэрбиттэрэ. Мин манна эдэр сылдьаммын эһиги салайааччы эрдэххитинэ бу оскуола боппуруоһугар бу оскуоланы бүтэрбит дьоннор тула кэпсэтиилэри элбэхтик истибитим. Ону Кэбээйилэр миэхэ накаас биэрэллэригэр мин Кэбээйигэ депутат буоллахпына оскуоланы тутуом диэн тас Эдэр сааспытыгар Кэбээйигэ үлэлээн кэнники.